mabibili ang Artresin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move! Padagos niya to na namamatean ang iba-ibang kalamidad sa palibot. Natural man o kagibuhan ng tao. Padagos ang pag-init kan kinaban. Malala ang sitwasyon kan polusyon sa paros. Maging sa katubigan. Basura na itinapok niya to sa kadagaan, sa ininapapaduman. Panahon na, tapuso na ang pagbabarasulan, asin pagtutururuan. Kaya ta daw hampangon na nagyat na inikan kapalibutan? Kaya! Kaya ta! Kayang-kaya! Make it a better place for you and for me and the entire human race. Kaya, sarong advocacy program sa DZGB na maghahatod din impormasyon para maibalik ang kagayonan kan kapalibutan asin maprotehiran ang lugar na sa tuyang pig-eerokan. Kaya ta daw manindugan na padabaon ang kasalugan, dagat, estero, asin kadagaan. Kaya! Kayang-kaya! Ang mga duming ating ikinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Protehiran ang pamilya, asin komunidad sa paaginin sabay-sabay na paglaban kontra basura. Sa mga eskwelahan, pribado asin panggobyernong opisina, iba-ibang organisasyon, barangay, munisipyo, syudad o maging sa probinsya. Marina, magsarabayan kita at amanon ang kinabanta. Kaya! Kayang-kaya! Tamang pagmanihar kan basura, punan niyato nin seryoso sa pamilya. Mag-segregate kita ning basura, asin gibuho na parte ini kan buhay ta. Kaya! Kayang-kaya! I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you. And I think to myself, What a what a wonderful world. Kaya, ang programang ini, madadangog alas 2 ng hapon, kada Sabado. Hatod sa Indo, kan iba-ibang partner agencies, asin kan DZGB. Ano? Kaya ta? What a wonderful world. Magayon nun maghulog ang paghahapon na di. Ito bagang sugar of feeling mo. Dahil ka ngunyang kimang... Maray na hapon! Hello, hello, hello. Hello, how do you do? Kumusta po, kamugabos? Hello, hi, hi, hi there. Good afternoon po. Welcome mga tugang sa programa niya itong Kaya. Kaya ta daw ini hanggang alas 3. Ini pang lalaking hindi inuumaga. Alat-alatong ta subisita tatangon yan tabing hapon. Pag-iristoryahan ta mga tugang an may kinaraman sa safety, road safety. Asin yan posible na tama daw mga tugang na ang kahoy protolon ta dyan sa Tinambo. Ha? Naimbitaran mi si Manong Rick Mendoza, pinagalat-alat tatabi ang acting APSIMO chief. May letter kaming pinadarakan uminaging alaw. Alat-alaton ta kung daiki pinaglakaw na importante. Mga tugang ang pamayokan APSIMO digdi sa probinsya Kanalbay, ang acting head kang APSIMO. Ngunyan, ang pag-iristoryahan tangon yan, nalindukan sarong mga simana, dakulong tabi ang nagkaturumbang kahoy dahilan sa paros-paros na nakuya nimi. Ito, paros-paros ito. Ha? Paano na kung makusog na paros ang tuminama sa tuyang probinsya dahil manlugod tabi sa tibad ng maraot na mangyari ang sa maabot na aldaw. Ito, paros-paros pa sa na ito, ang apod tabi ito, Gastenes. Ha? Narumduman nindo sumay nagadan dyan sa Santo Domingo na nakasakay tabi sa may padang area. Nakasakay mga tugang sa van, pasiring sa Santo Domingo. May nagadan bagang saro, nagkararapak sa van, kan tinumbahan mga tugang kang kahoy, ha? Natabog. Ngunyan, may mga dakol pag itong kahoy tabi nagkaturumba. Ito ang piga ditang kukuya ni Mita.
Itong kahoy na ito, mga ano yan, mga matagas o iba mga malulumoy. Nya paano kung pag-abot kang Aldo, dupuan kita makusog-kusog na paros, ha? Di ba? Mga mas makusog. Siguro dakol na mga kahoy, mga tugang ang magkakaturumba. Kung paano na kita kayan, ha? Kaya ang hapo, tama daw ng mga kahoy diyan sa tinampo haralion ta na yan. O tama daw mga tugang na puro tuluntan ang mga kahoy diyan, mga tugang sa kalabaan kang highway. Ta susog mga tugang sa satuya na pag-aadal, ang mga kahoy na yan nagiging risk lugod, ha? Risk lugod mga tugang kang satuya tabi na ano yan? Kang satuya tabi na mga kababayan na nagbabiyahe po dyan mga tugang sa National Highway. Kaya baga pag may bagyo, makatakot magpaparababiyahe na ay makatakot doon yan. Ha? Lalo na mga tugang ko nagihan mo, kadakul tabi na mga kahoy. Now, ano pong naobserbaran nindo? Ha? Ano pong naobserbaran nindo kung kamo mga tugang nagbabiyahe? Nailing mo ang kuya, ikabaga kuya ni may auto ka, di. Ang kahoy baga, puro anong apod ka, nakahuyaya sa tinampo. Na Malaysia nindo yan. Ansa nga kang kahoy, mahiling mo, puro mga tugang nakapasiring sa tahok at sa tinampo. Pambira ka makailing kahoy na yaon sa gilid kang tinampo na ang tubo niya nakapasiring sa luwas kang tinampo. Nata. Iyon. Hinapot ko kan suaki ko, ang paliwanag sa kuya, uni. Panong nga daddy, so carbon dioxide nga napigluwas kan auto, big-absorb kang kahoy. Ay nga niya ako, gari. Medyo ko kumbinsi man ako kidiit. Tendo nga niya ako halan simbag niya. Pero, nag-research ako, tamay hinarapot ako. Ngunyan, sabi, kamong nagbabiyahe, lalo na dyan mga tugang sa mga national highway, mahiling mo talaga, mga tugang, na ang kahoy, pasiring sa tinampo. Ang gabos na sanga, pasiring sa tinampo. Natataso-paros kan mga magkapirang politiko. Latoson ta ka dyan OGM na. Kaya baga ang paros migo, medyo malay ng tama duman sa kwan. sa Senado, buda sa duman sa sa House of Representatives. Pero unya, habang pigahalat-halata si Manong Rick na mag-abot mo niyan, tabi, day ko arang kung makaabot si Manong Rick, tabata, day ko na ano yan, day ko na kukontak. Na ano dang rason kung nata mga tugang taan mga kahoy nakabend sa tinampo? Sabi, trees often bend towards the road due to a combination of factors related to light. Light, Pag sinabing light, liwanag. Ilaw, liwanag. Wind, paros. Buda, soil condition. Tulo palan, ang pigihiling mga tugang na rason. Kamong nag-aantay, tabi ko niya. Baka may iba kamong nahiling na rason, pwede tabi ka muna mag-text sa 0928, tabi, primero, light, wind, condition, soil condition. Hello? Pade? Maray na po. Kasi nga lagi dyan si Sir Rick. Si Sai? Sir Rick Mendoza. Nata. Nakauron mo? The speaker na na mag-istig sa Redemptorist. Kaya man pala. Baysa na ta. Luluwayan tayo ni. Yung pala dyan, ay pagyari. Kasi rin lagi dyan. Demo, kiniblit. Nantik may guesting ka? Di ko matanan. Di ko kumusta na sa iyo. Bye-bye. Iyo ko si Mrs. Okay. Sisabik sundo mo? Sisabik sundo mo? Mrs. Tama yan. Tama yun. Nakikibo mo makabawi-bawi ka lamang. Anong bawi? Wala pirme ng bawi. Okay. Siguro lang na palaan, pre. Siguro lang na. Ade, snack prero. Yo, nakatimuri na rig prero. Yo. Ay. Thank you, pre. Alright. Alright. Tulo pala ng rason due to light, wind, and soil condition. Yan,
They bend to maximize sunlight exposure. Especially in the areas where the road creates an open space. Yun na maski aga, pag-aga, mga tugang, pagbanggi, yan pala na ilaw kan auto, nakakatrakar na tabi mga tugang sa kahoy. Kaya minabensin da, pasiring mga tugang sa tinampo. Buda, kasabay kundi, ngalas man ako ta, yan baga na pag nagdadalagan auto, igod ang kidarang paros. Itong darang paros da kuya nemi, paglagpas kan auto, pigihigop, aray ko, kalbata na o, pigihigop ang kahoy. Yan, paglagpas baga kan auto, may paros da yan, gero, didara niya sa kahoy na mag-bend pasiring sa tinampo. Oh, maray na analysis adi. Now, ang sunod, iyo databi ang soil condition. Yan. Prevailing winds, strong ones, can also cause trees to lean and curve over time. Additionally, soil ora. Saro-saron tatabi, saro-saron ta. Let's talk about mga tugang light. Trees naturally grown towards light sources. If a road creates an open space, the trees on the edge will lean or bend towards the road to capture more light for photosynthesis. Ano nga ni ang photosynthesis? Daw, nagdangog daw dyan na, what is a photosynthesis? Kahito ko yan nimi, picture ini sa muya sa biology ito, photosynthesis. What is a photosynthesis? Ang naramdaman ko ito, ang photosynthesis is the green coloring matter of the plant. Hindi kung nagbago ngun yan. baka nagbago na. Kung sabihon, mga tugang ang ilaw databi, mga tugang aga, pagbanggi, 24 oras, ang kahoy nakakasangab nin ilaw. Nakunain may resulta para sinda, mag-bend pasiring sa road, mga tugang ta, aga, maliwanag. Banggi, may ilaw, ang pinagasagap databi na photosynthesis. Iyan so green particle diyan sa tabi sa tuya tabi na diyan tabi sa tuya na tinampo. Di ba? Sa hali sa ilaw. Now, paros, strong wind and consistent winds, particularly from one direction, can cause trees to bend over time. Kapag nag-aagi man ang gada kuya ni meng auto, ang direksyon ng paro, saro sa pag uminagi, pigpupush niya palaog sa tinampo ang kahoy, ang sangakang kahoy. Kaya baka paglagpas baga kan auto, mailing mo ang kahoy, gari mina, sudahon, minasunod. Yan, iyo palan ang rason. Adi, ang pagproseso kan pagkaon kahoy o mga tanom, ayos man si OGM. Thank you, amigo. It adapts, wind exerts pressure on the tree. Kaya mampalanta. Minadoon siya, pasiring naman. And it adapts by growing in a curved shape, especially if the wind is prevailing force in the area. Kaya palan. Kaya mailing muna sa mga kahoy. Natanong yung gabos na kahoy, nakayung-yung mga tugang dyan sa tinampo. Iyo databi ang nagkapirang rason. O ikatulong rason. Soil condition. Daga. Daga. On the slope, the top layer soil moves downhill more quickly than deeper layers. Alat mo na. Gari, mapagal ang pagsabot ka ini. Says, mga slope that. Ano nga ng slope sa Bicol? Ano nga ng big slope sa Bicol? Mga bulod-bulod. Ang halangkaw dat sabing layer kan soil naan pa sa mga gilid kan tinampo, tabi,
Mina-push this can push against the base of the tree. Ayun. Antinan po baga, usually, elevated siya kumpara mga tugang sa kahoy. Arog palan iyang kaiyan. Di ba? Kaya databi, mga tugang, minapasiring siya duman sa tinampo. Hello? Pare, Po. yung baga, mapatamang yung pababa. Ay, gari tama ka man ang pwede makiyong napataas, ano? Kaya nga ni, dapat ang kahoy, irayo sa tinampo. Matalion ka man. Matalion ka man. Paras pa na ba, pagurang na baga, yung na. Stoy, dati niya magpararo yung traha, tawara pa ako dyan, ha? Bago patabi. Pade, bago patabi, yung tangad patabi. Latosunta ka dyan, nasarawayon ka na. Tawan ka. Tawan ka. Pondoy ako dyan, dahil ko kay po niyan. Latosunta ka dyan. Bye-bye! Sarawayon ini na. Ini mo nang dudes na ini. Now, sa bagay ko, pag yung pala, yung man ang no? Tama, gari ko na. Pag nakayung pala ang ano man na bagay, sabihin ka, bend. Pa-bend siya pa, baba. Alam mo na yung pataas, dahil man palang nakayung, actually, ang Bicol kang bend, yung, nakayung. Now, yun ang tabi ang rason kung kaya mga tugang minatilt ang kahoy. Okay. Yan da. Ang sunod ata, may apat pala na rason, competition da. Trees may also bend due to competition for light and resources with other trees or structures. Iyon man ang ganun. So mga kahoy da, mga tugang, nag-aaragawan, pati palang kahoy, may competition. If a tree is crowded on one side, it might lean towards in more open area to access more sunlight or space for its roots. Ayun. Sa Singapore, ang nagkariling kong mga kahoy, pag surusuan ko yan straight, i-straight ton sinda. Pero pag nakabulag siya, ang mga kahoy, nag-spread ang sanga. Kaya mampalan, because they are competing mga tugang each other. Kung ano ang sa inda tabi na pigko-compete, kung paano sinda maglangkaw, asin mag-spread kan sa indang mga sanga. Now, ang hapot ngunyan, anong giribonta para sa mga kahoy ng mga tugang na kung saan naka-bend dyan sa palibot, No, pag highway baga, kaya ako, natatakot ako lugod magbiyahe ko yan magbiyahe ka baga na mauran. Adi, yan nga pag maurano, di mo mapaagi dyan sa bitukang manok, sa daet. Budao yan baga na sa may, sen nga na suotong so sigsag baga, sen nga anong lugar iyan sa Pamanila? So sigsag, nga salbatan na nga niya na sigsag na andyan. Sa may Pamanila baga, pagdo nga mo, iling muna sa kasabatan mo. Anong aning lugar iyan na? Lugar na andyan sa may parte Quezon province yan Diyan sa lugar na. Buda, pag namauran, di kita magparaagi. Ayan, hili baga tabi padre, di ba? Diyan sa may Atimunan, pagbilaw gayo dyan, pagbilaw area, pagbilaw. Sa diyan tabi sa may pagbilaw. Di ko nagagay dyan pagmauran. Di ko minaagad dyan mga tugang pagmauran. Tabi, natatakot ako. Kaya, kita pag nagda-drive kita, mga tugang mga auto, maghanap kita agihan na medyo safe. Tabi sa Satuya, Gabos. Alright. Sige. Alright. Hello, good afternoon. Hello? Sa may Imi. Imi? Opo. Sa may Imi yan, di Pedre. Oho. May bidpak sarong Imi. Iba, may itong midbit mo siguro. Ito medyo mariantabay ka ito. Congrats, Kaderoy. Ay, salamat tabi, boss. Okay, salamat. Okay. Salamat.
Iya ba, pag-abot sa road safety, dapat kita gabos tugang nakakuwang kaya naka-ready kita po. Ilingon mo Kaya naroon ka to si Mayor Nando Gonzales. Kaya to, igwa kayo ki proyekto na 1 million trees ko yan Aramang ginibo kan 1 million trees na ito. Kundi ko na sa sala, panahon ito ni Secretary Reyes. So dati bagang chief of kan ko na sutong sus ko. Di ba? Dinar. Ang gusto niya, tanuman ki millions of trees ang mga highway. Tinaranuman bagang gilid kan tinampo. Ilingan na Bako man na. Magun man sa katuyuhan ko ta. Kundi ilinga, iyan palan, nagiging risk, nagiging hazard. Imagine kung dahil tinampo, mawaraan sa nagdadrive ka, pirot-pirot ka, mawaraan kang direksyon, mahulog ka lamang sa kabasan. Tama? Medyo safe. Nagdadrive ka, medyo pirot-pirot ka. Mahulog ka lamang sa kabasan, mahulog ka sumadsad ka lamang sa daga, na kung may kahoy sa gilid kang tinampo, bako na matama ka sa kahoy. Pagmuklat mo, duwa masanang kahampang mo. Posibleng kahampang mo si San Pedro, kahampang mo si Tanay. si Sinatanay. si Tanay. Kampang mo si so pagkampang mo na ho saan ka galing iho ho bakit ka napunta dito ho ikaw ba si Santa Claus? Hindi, ako si Santa Claus. Ako si Tanay. Hello? Ito maray na hapon, BP. Maray na hapon, boss. Ang duwang klase mo sa bagang aksidente, Oo. human error, tapos mechanical failure. Yan, oo. Kunyan, maiwasan mo dapat kung magmaneho ka, is on the road. Tama. Diba? Dahil Yes. ka magparakimit-kimit kung ano-ano dyan sa laugang auto mo. Oh, istoryahan ta kami go. Sa totoo lang, iyan nag-drive ka na ang cellphone mo pigpaparakimit-kimit mo. Ay nako. Habo na ko kanta. May chance talaga na pwede kang ma-aksidente, migo. Iyo, So nagduduko ka baga? Nagduduko ka baga, di ba? Kaya ako, BP, ang PE mo ko, pag nagmamaneho ako, si silent ko ang telepono ko. Yan. Oo. Dahil kang distraction. Buda, dahil dakop, migo. Dahil man nga ni, mas nga na may dakop na, may nahiling ka ng dinakop. De. Oh, de. Liba, usually sa auto mo, si San Kariba mo? Ang siyempre, sa kuya, ang girlfriend. Oh, siyempre, si Mrs. mo, ex-girlfriend mo, di ba? Siyempre. Nagparapod-apod ang cellphone mo, paano? May uminapod na Kaya iba. nga rin, nakasilent. Tapos, dapat, ako nga i-off ko ang Bluetooth. Di talaga ako nagagamit yung Bluetooth. Pag ako nagdadrive, migo, maring ang cellphone, minagilid ako. Tinampo, sisimbag ko. Ay na nga, pagpara, gilid-gilid nga. Iyon mo lang ang Bluetooth kan auto. Tahan nga yung diretso ang pag-drive mo. Karunan mo nga siya, nasa Bluetooth. Mag-iwan pa ka mo. Nga ko ba yan? At mapangala mag-drive na makusugo ng audio. Natanga mo nga padago ang kauron mo. Di ka naman kipadumanan pa di, Noel. Tama ka. Tandaan mo, BP, wife is always right. Ano? Our wife is always right. Yun man ang ano. Never! Ang mga agom tasala. Mapagdalunon, ade. Mas ara mo ng sala, tama yan sa ninda, tatinaram ninda yan. At tayo na nga ni. Kaya, Pag nagkabuo ka pa, problema yan. Talaga kung parang dipinsa ka. bata yung baga natukawan ta, yan nasa right side tang seat, migo. Iyan especially allocated to our wife. May pangaran talaga yan. Dek, never gin magtuko-tuko ang sisay. Sa agom ta yan. Ako pag pinapaan, siyempre di mo may iwasan na may malunad sa'yo mo. Ay, ako naiwasan ko, Oo. Pag may naglunad sa'yo mo, pag masakay ang ago mo, sisiyan sa kay digdi. Duwang ko patuko, pag mga may ibang tao, sa likod ko patuko, baga sa likod, mga sa likod. Masupog man baga. O, tapos sabi ka, driver ka. Iyo nga, marauto niya. Kung may natada pang buhok niyan sa auto. Iyo nga minsan Baga, pag nagsakay baga sa imo, nagparohara pulas kang buhok niya, no, wala tsora labao na buhok, nugad, may kulor pa.
O, natangaya may kulor ang bukay. Hindi man akong kulor. Yun na nga ni. Buta natahalabak nga ini. Ngayon ako, sa pag-washing kan kuan, garo nakatalbo kayo dyan sa pangpunas. Grabe nga yung punas saan. Ang mechanical man, ang problema man ka mechanical, dapat pag maneho ka, BP, Oo. siguro doon mong mari ang auto mo. Yes. Pero migo, kung mechanical man siya or garo human error, kung may kang kahoy sa gilid kang tinampo, garo medyo maiwasan ang grabing damage sa imo. Correct, kasi saroan sa factor, Oo. consider yan factor, kang hazardous, nayaw ka sa tinampo. Yes. Kaya Very dapat good. magakaan, ngunyan kita, maraksyon naman kita eh. After next month, wala na naman na yung naisyungan. Iyo, dapat kayo talaga pare, kita, dahil na kita magparatugot na magtanong kitang tinampo sa gilid, okay, ang tanong kikaw, sa gilid kang tinampo, i-distansya yan. Iyo baga, dapat baga talaga, lalo na pag darakulaon. Oo. Ano ka, yung baga dyan sa may area kang ligaw. Darakulaon baga dyan ng akasya. Iyo na nga ni. O niyo, may nahiling na naman na compose mo niya, no? Kari suminang sang suban, kasi sa gilido na out, Iyo, matakoto niya. iyo magang kuyang ka, iyo Matakoto? magang risk ka yung mga driver. Kaya dapat itawis, mas sa tinampo, pag nagmamaneho, Yes, pag nakakibibong kipayo. Yes, oho. Sa number one ka, minsan yung overtake ka kasi nadadagit ka na. Iyo, ayun, isos ko. Nasa may tawad daw na arugan, adi. Isipon mo, BP, salas niya na, ikaw siya pa nagit. Buda amigo, pag na mali siya na ma-overtake ka, minakas ka siya. Correct. Nato daw may mga tao, sa totoo lang, di ko masabot na kung nata may attitude ng iba na arugan. Kanya-kanya magaong, kumbaga, may mga kanya-kanya mga ugalan tao. Ngunyan, kita kita na nagmamaneho. Ano kung nanisuri ako sa imo, para ko lang brinero, para bibudusin lang ko sa motor, nagitod sa kuya. Paano kaan? Subisin na mo ganda, kakingkigon man, baka makusugon man. Eh, maluya nga, so kano mga pinitik mo sana? Okay, tetet, gararo lang kaan. Kasi siyempre, yan, mga kortesiya mo, ma-overtake ka sa motor. Yan, buda, ang motor, may kwan siya, igwa siya ki... Ano ito, dead spot? Blind spot, ano? Tapos ano yung Blind ang spot. ilaw o ang side mirror? Oo, may blind spot magaan. Oo. Dagit? Oo, nasa inutan mo, para binusinan mo, dagit na. Oo. Para magkapa. Sige, palayo ka na kaya na auto mo. Okay. Sige, salamat. Ata, yan ang pigataram ka. Now, speaking of trees, dapat kita may trees. Yan. Anong benepisyo mga tugang kan mga kahoy? Yan ang sa dapat pahalagan ta, ano? Pag ito, abang garo na makaabot sa kuyang bisita, benefits mga tugang of trees in the environment. Yan, ha? Anong mga benefits countries sa kapalibutan? Ini po, sa mga simple sana ini, nasa tuyang na research, mga tugang, anong mga benepisyo ta dapat may kahoy? Kung nga ni Kuya Nimi, sa likod ko, may kanako inistar ni Mrs. duman sa arong mi, buda inagum ako ni Mrs. Igo duman, aramang lubas. Sa ibang apod kan, libas, aramang lubas. So, maalsom ang dahon na masiramon sa patabaga kang urig, masiramon na. Giliboy lamang ako. Bibugtak sa pipakaladkad sa pata kang urig, bibugtak kang kilib, salbata ng siram kan sa bao. Diyo, ang kadakulahan mo niyang kang kahoy ko yan, garo ko na lawas. Nagpunig sa na braso ko kadakula. Haloy na kaming istar duman. Dakulahaw na sulubas. Pigitrimang ko lang kisa nga, nasasayang akong putulon. Tapaminsan, nauyam na ako kan, andon baga, sige, nagatarag ang dahon kaan, pag minatarag, salbata ng sigidon. Paminsan pa, may time na, pag nagtatarag siya, nagyelo ang mga dahon, mailing mo, naghirikul-hikul sa mga basol sa daga. Garingan ko ng putulon. Putulon ta na nga niya ko ini. Tapos, kang gari gusto ko ng putulon, nasasayang ako lindong sa harong, sa likod kang harong. Di ba? Now, nata po ta dapat igwa kita, kikahoy. Yan. Ano nga ya ang purpose kan kahoy? Takita baga, ilingon mo. Diyan sa UST, Legazpi,
kadakol kang kahoy yan ng mga magayo. Kan ako nagtuturo ka ito dyan, Kuya Nemi. Igo duman sa likodan ki mangga, duman sa may kwan. Yan pa si Father Boss. Yan pa si Father Boss. At di lugar ko maistorya. Ayaw pa pala si Padre. Nagtuturo ako sa UST ka ito. Ang klasiko, Kuya Nemi, ang klasiko sa Aquinas University, 5 o'clock. 5 o'clock. 5 to 8 o'clock ang klasiko. Hello? Yeah. Oo. Paano husgan kinampo sa kahoy? Opo. Minsan baga, nainap sa kahoy bago sa kinampo. Ay, gari tama kaman, migo. Ang nangyari paano? Kanang buhay din patay ito baga, usually baga, tinampo sa albay, 2 lanes man siya na nga. Okay. Pero kang, dati nang makaskas kay tata, kaya 2 lane. Ngunyan, sa 4 lanes na, Oo. inabot na so, kung kang nagkataon na makasagod sa mga ugat. Kaya nagluwas pa rin, nagsukahoy, naggirilid sa tinampo. Iyo. Ay maray man sa imong obserbasyon. Iyo mo ba talaga may gawin na sa parteng ligaw ba diyan? So, Oo, pinakutol naman mga kahoy, pero ipinakutol ba kasi duman sa may highway? Nainot sukahoy sa tinampo. Iyo tabi. Okay. Kaya, kaya sa ngunyan, dapat ang pagtanom, tawa na kay distansya na kung mag 6 lanes pa sa rong tinampo, dahil pabuton sa mga tinarong na kahoy. Okay. Pwede. Iyo ka ang kahoy baga talaga, kaya pagkara naman kita ta. Iyan ang oxygen kang kinaban. Very good ka. Iyan ang protection kang kinaban sa mga bagyo. Kaya dito basta-basta, nagpuputol ki kahoy. Tama. Di ba? Isang lugar na sana ang pagtanom. Yes. Sa mga paglalapag din ng tao, ili nga iba mga lugar. Example, Migo, sa Cebu, kapanahon pala ng Cebu, yan ang mga bulod dyan sa gilid ng Cebu, Magayo, no? Opo. Na puro ng subdivision. Mm. Kapanahon, Makahoy, yan. Ngunyan na, pinurugdo ka na mala, kasaro mo yan, state of calamity sa Iyo. iba. Totoo talaga. Totoo. Kaya Okay. kung mapabayaan ka ang mga bulod dyan sa gilid ka, kitaman siya ng masuprer. Tama, amigo. Tama ka dyan. Okay. Sige. Okay, amigo. Salamat. Yan. Naguturo ako dyan kayo sa Aquinas pa yan kayo, UST ngunyan. Yan sa may gym. Day pa iyan na so bagong gym. May bagong gym dyan. Igo dyan kibago na gym. So pigkarawatan kampalarong pambansa. Igo dyan kibagong gym mo yan. Ang kato, kanya ako sa UST, Aquinas. Ang gym, uyan palang na Astrodome, AQ Dome, ang apod kaya. Sa inutang, salik, may mga mangga dyan. Ngang klasiko, mga 5 o'clock ako, hanggang ako 8 o'clock ang bangita. Part-timer nga ni, part-timer. Bago kami maglawag sa klase, damang kami sa iraram mangga. Dahil pa man sa ibang, dumang kami, Kuya Nemi, nagpa-presko sa iraram kan mangga. Bago ka maglawag sa classroom, dumang ka mo sa irarom kan kahoy, kan mangga. Magayunon, tabi, na pag magpa-presko, lalo pag mainit ang panahon. Okay, nga niya ako, you can bring more chairs, pero nga niya ako, we bring it back after our set. Nagturo ko kami duman. Dumang pa sa nagkuya ni me, pipo nang kunang ururon me, casual discussion, casual na ururon, Bicol muna, Bicol, Tagalog. Diyan sa UST, ang natudan ko diyan, ang lecture tabi diyan, English ang instruction. Hanggang ko niyan kay Father Botsare, di ba? Hanggang ko niyan, English ang instruction diyan. Sa UST, yung natudan ko diyan ang instruction, English sabi niya. Kaya, magayuno na, nag-uron, Bicol na. Bicol na pala. Inabutan ko ito. English talaga. Dahil kami, Bicol na pa rin. Pwede na pa rin mag-Bicol. May classroom observation pati ko yan ni Mian. Ang professor. Dahil ka pwede nag-English ka, nag-Tagalog kang dito. Pwede bawal ang code switching. Ano po kang code switching? English, tapos nag-Tagalog ka. Dahil pwede. Dapat street English yan. Pare pala kung streeton muna sa ng Tagalog, biyo-biyo pa. Code switching, bawal. Yan. Kaya, duman kami sa aram kan mangga, urong-urong, okay, news writing,
May subject ko ito na newsroom operation. Yan, duwang kami. Lalo na yung panahon na, ay Diyos ko, tama ka tabi, Father Bots. Si Ma'am Regino, ining Ma'am Reginong ini, nag-lecture ako duman. Ikaw dyan ka ito kisadit na room na aircon, ang laog mga siguro, mga 15 sana. Agis ako sa room ko si Ma'am Regino. Oh, Mr. Maceda, listener ko ito. Paguna ko yung ngayon duman sa room kan mangga, ay, nga ko, ma'am, oras na po kang kla. Doon kayo nagpun ka sa baguna, dangog taka. Mas maringin no siya nga kan mangganoy. Di yun na, Ma'am Regino. Nag-lecture na nga ako, tumuktok si Ma'am Regino. Di man lugod mo lang ang kalag niya, tayaw na sa ikaduang buhay. Noy! Ay, yes ma'am. Marang yan, Noy. Tanang ko sa DCGB nga, Noy. Di man nga, Noy, ang paggamit ng word nga, Noy, nga sa COVID nga do, impossible. Yan yung mga tinampog na ginapigagyan. Ang word niya kan, impossible. Ah, okay. Pati ba? Yun na. Pag mga hapon-hapon na kayo, balik kami sa mangga. Kaya, dyan po sa UST, sa totoo lang, magayonon mag-teach ka ito, palibot kika, may nyug pa dyan, garot, na-disquido kan, so typhoon riming baga, tinamaan kan kwa. So, nag-flood yan ka ito sa typhoon riming, boda, so studio mi ka ito, duman sa likodan mismo kang UST, may TV and radio studio duman, yaraong kami duman. Kaya po, magayon tabi na may kahoy, mga tugang ang school campus. Nakaka-relax sa mga estudyante. Yan. Pagurulian na, okay class, dismissed at 7:30 in the evening. Sir, pasain kita. Ngayon, duman naman kita sa luwaskan campus. Natatagay po ang kahoy. Natatadapat ang mga lugar tamakahoy. Number 1, anong rason? Environmental benefits. Number 1, air purification. Ini, aram na nindo ini. Pinag-urunan nindi kan mga panahon. Pero, mga tugang, gari, aram ta na ang kahoy may benefit sa satuya, nata po tada ito ang pigpapahalagahan. Pipurutol ta, didistroso ta, nagtanom kita, dahita man pigpapalagahan na magtalubo para bantayan. Trees filter pollutants. Siring po sa dust, ozone, carbon monoxide, and sulfur dioxide from air. Releasing oxygen in the process. Kaya ang kahoy, ang purpose niya, air purification. Nalilinig mga tugang amparos. Siring man kitang mga tao. Kung ang satuyang espiritu mati, kay pontang i-purify ang satuyang espiritu. Tanganing makaduwang kita mga tugang sa kamurawayan asin sa kahadian ng Diyos. Diba? Oh. Number 2, water quality. Ilinga, nata dyan mga tugang sa palibot kan mayon, nagparaluya ang tubig. Kami ka ito kanya ang kanuman sa bulod, nagdakula ko sa bulod. Ang inuman may kuya ni may bubon. Ang bubon na iyan, yaon nakakalot sa iraro, sa tahaw kan kahoy, na tulong darakula, uno-nuno na kahoy. Bubon yan, mapreskuhon pag inumon. Ang tubig sa bubon. Oh. Kailang pag minaura na, marasay na ang mga tubig ali duman sa bulod, diretso sa bubon. Nagmangno ka man sa bubon, panaw kidahon. Paminsan may nagpataw-pataw pang iba. Di man kami nararaot, flow sut maray, nag-overflow ang tubig. Paminsan matimingan mo pa, may binuhian na karabaw sa inutan. Pero, ang karahayan kan tubig na yaon harani sa trees. Day mga tugang kita nagagamit kay ito ano nga panglinig sa tubig na pigbubugtak. So, ano nga ng salbatanang yan? Chlorine. Daing chlorination process. Oh.
They help reduce storm water runoff, which can carry pollutants into waterways and also aid in water conservation. Kaya baga dyan sa mga watershed areas, dapat dakul mga tugang ang kahoy. Tama? Amen, I say to you, Monsignor. Sabi ni Noel. Di ba? Climate change mitigation. Ang kinaban, padagos na nagiinit. Global warming yaw na sa tuya. Trees absorb carbon dioxide. Oh. Major greenhouse gas and store it in their biomass in the soils, helping to mitigate climate change. Yeah. Kaya baga kunday kang kahoy sa palibot mo, magtanom kitang mga masitas. Magtanom kitang mga masitas. Mga masitas, magtaranom kita. Nakakapapresko, mga tugang sa palibot. Habitat provision, ang kahoy. Ilingon mo igwa akong sa likod ko kuya ni, igwa akong sarong dakulang, pine tree. Tiranom ko ito, Duang kahoy sa likod ko, pine tree, lubas. Ang pag-alas 5 ang hapon, salbatan ang riribukan mga bayong. Sigang ko, mga maribuk ko noon, so saradayo itong pating bayong. Paghihiling ko yung paggaga, kadakol na salagan, kadakol na nest, kadakol na mga salagan. Paminsan, gusto ko tang kuutunta, masiramon mga paglutoon, ungit mong, masiramon ba? Nahirak ako. Paminsan, mga tugang, mailing mo ang bayong pagwara na subunay, pagbalik naman sa salagan, gari, nirakon man ako sa bayong na piga para susurok niya ang salaga niya. Wara nga subunay. Yan na saro sa klase. Aguho. Ay bako kung klaseng aguho sa likod ko. Basarong klaseng pine tree, tahaling bagyo ito. So, perino ang dahon. Mga tugang. Istaran kibayong. Magayunon baga. Kaya databi, nagiging habitat siya kan mga bayong, mammals, insects, and other organisms. Istaran. Diba? Kaya ang problema talang, mga tugang ta, dito ang pigpapahalagahan. Soil stabilization. Tree roots help to hold soil together. Noise and light reduction. Nakulong pala ang purpose kan kahoy. Yadi, trees can act as a natural barriers to noise and glare, improving the quality of urban environment. Sa Singapore, inisir ko sa endo. Pero ang bisa ko balik naman, nag-attend po ako ano nga nang apod ka ito, nag-attend po ako Broadcast Asia. Because ang kada part niya, kadakol na kahoy, may pig-apod sinda na lang in the city. Itong kahoy na, aralang kawong pati in between kan mga buildings, igusin ang space duman, kadakol na kahoy na i-restrato nanti. Buda sinda, ilingon mo tabi Kanuel, Manalo. Ang pag-trim ninda kuya ni may kang kahoy sa Singapore, bako tigbas. Bakit talaga? Si Sanggot, titigbas ta mga tugang, titriman ta ang kahoy. Sinda bako tabi ang pag-trim. Aram ang pag-trim na kuya ni may Singapore, lagadi. Lilagadi ang sanga. Lilagadi nila ang sanga. Kaya magayon ang pakaputol nga. Pag linagadi mo, maray ang pagtubo graray kan sa. Kita baga, titigbas ta. Kaya so tinigbasan ta, supuro, naglalapa, nagaalang, kaya may nadadamage. Sinda mga tugang, piglalagadi tabi. Ikaw kaya lang kawo nagarip leaf, pigtutuon sinda, lilagadan naman sa pinakapuro. Ikaw naman kimahalon ang sweldo, ang gibo niya kuya nimi, taga-Baribi kang tinanom, nanlang ko kang building, 21 eskalon. Nagkamangguran ng sweldo kaan. Maharon nga sila ang sweldo kaan. Antara mo, Baribi ka kang tinanom mo, puro sa ground floor. Hanggang naman sa top, rooftop, snake ang tapos kay Baribi, oral daw kang Baribi, bata ang pag-Baribi pati, bako lamang so, magkukuang ka, naka-harness ka, magkukulambiyat ka na. Salbatan na nga, mahalon yan suldukaan. Hello? Hello, amigo. Migo? Siyempre, risky ba ang pagbaribi ka ito? Igwa nga na kay 10 eskalon sa dahil ko kaya araw ka na trabaho. Kaya nga Pero amigo, speaking mo talaga of kahoy, nakula ko baga ang
pakinabang talagang kahoy lang na sa loob ng compound. Inot, ako sa nakapalinlong, nakapapresko pa. Totoo. Totoo. Kita pa sa Pilipinas, kulang kita pag-mantener kan mga kahoy. Nanggad. Nanggad. Puta, mag-create ang gobyerno, sa local na lang. Ibo ang very in charge. Manong sa trimming of trees na pag medyo marutang panahon, ang preserve marta. Kung ako may Iyo. maging mayor ngayon, halimbawa man, ang sentro, gari gusto kong i-landscape mo baga na dapat may mga kahoy, may mga masitas. Ang sentro, garo, aro sa Legazpi, kaya pang i-landscape ini na may mga tanom na kahoy? Patulong talaga ng bagay. Hindi mo na, sa binarihan, bagang pigtirindahan dyan kang tusok-tusok, Oo. sa pinapod na forest. Nagpulong bagay bagang around yung kahoy na nakaano. Nakapapres ko baga dyan sa pagtaraning. Yes, totoo. Ano ang ilinga doon sa City Health na natumba sa kahoy, di ba? Mainito na baga mo sa tangon. Nanggad. Kaya, ang kahoy talaga, nakuha ng benefits para dahil talang natatawang gipansin na dapat puta kayaan. Paro, pag narakula na pwede makaperwisyo. Kaya Iyo baga. kundi kita baga kung na nangyayari, hindi na mairi raw. Correct. Kaya pagkabot sa gabos na aspeto, kaya ba talaga ang katuyang nasyon, kulang sa araw kanyan. Iyo. Kulang mo na, hindi ko alam kung nataarog kita kan, Migo. Kaya nga, maurag sa inan katuyang mga ano, Oo. maurag sa pag ano, Iba sa nang matibay kita? matibay sa imo, Ah? matibay sa imo, Inda. ina. Okay. Okay, Migo. Sige, Migo. Salamat. Diba? Ay, nako. Yun na tabian, economic benefits ang kahoy, buda tabi mga tugang temperature regulation. Pampagayon. Tabi, pampapresko pag makahoy. Hello? Ito nga ning panahon, mga tugang, ang mga daraga sultiro, nagdi-date sa makahoy. Sa bulod? Sa makahoy nagdi-date. Pade, hello? Hello? Sa Singapore, Oh. kaya man talaga sila nagagamit sundang. Oo. Sa arayo mo dahil tabako. Paring Dodds. Maray sa imo. Maray sa imo Kaya man salbata. talaga naman sundang. Latigong kang salbatana ka. Lapison ka dyan. Dapat talaga, dahil man ka nag-export lamang ang tabako gisundang. Akin na sa imo. Pero talaga kapag dyan, sundang ang gagamitin sa Singapore. Dahil kang kamagtaki, magpuro programa kitang seryoso, pipakan mo to, pipabata mo. Padulog sa balik. Tulog-tulog kita. Tapos daw mananggad, haran sa tabako, adi. Yan eh. Kaya, pingura ko na sundang. Awin na. Malay pa. Kuya Nimi, maparam na ko, Kuya Nimi. Taiguan na kinagpapasaway. Pag may nagpapasaway baga sa baylihan, urulian na, di ba? Pag ikaw mga tugang kinagpapasaway baga sa baylihan, urulian, mapasaway, mauli na kita, maparam na kita, dawa na kita, alas 3 na kita magpururon. Pag may kuan na baga, pag may, pag may kuan baga, pag may nagpapasaway sa baraylihan, sabi kang kapitan, urulian na nga kita. Maray so analysis ni Kwan, ni Dodds, Pading Dodds. Harayon man kaya nangyari sa tabako. Hello? Lagi lang ako pipagay ko. Boy, ini. Pero may kulang ba sa sinabi naman? Anong kulang? Gunting. Gunting? Yung ano ni Guta? Harayon man kaya migo sa tabako. Kaya katulong ng gunting sa tao. Oh. Kaya mga po yung minabot naman sa proyekto. Iyo mananggad, migo. Iyo mananggad. Bako ulang migo gunting sa to, tikpaw. Dara ko lang ng tikpaw. Ay, gulo pa di mo, ano? Tapos,
tinda. Nadiskwida ko ni Padingon niya na. Nadiskwida ko niya na po. Natawaray dururo. Ano? Ang masasabi ko lang tabi dyan, amigong Ton, may oras siya. May oras man siya. Okay. Awinda. Oh, sige, amigo. Salamat. Mapaaram na kita. Alas 3 na. O naman na kita magkurunsuelo sa programang Pink Yun Mo Baby. Ito talagang kung talaga. Mabalik kita mga tugang alas 3. Ay, sandali lang. Alas 3 po kita mabalik sa tuyang programa. O tatod mananaw kita ki load para po sa magkakahula kang mahiwagang tanog. Salamat. Kanserong pagantabay. Goodbye. Ini po ang kaya sa DCGB. Ang hapot. Kaya ta daw na mag-ataman din mga kahoy, magtanom din mga kahoy na dapat tang sustiniran hanggang po yan sa mabuhay. Iyan ang hapon. Magbabalik kita sa programang Pink Yun Mo Baby. Makalipas, Kenny. An oras hatod sa Indokang Lemex. Pag may ubo o hika,